guys. Hai guys. Beli jelas. Las, kita tunggu dikit ya, Las. Iya, udah jelas. Hah? Anak gorengan, beli lamun anak gorengan. Iya. Kita kembali lagi pas sudah di Pak Edi. Baik. Ya, jadi guys, kita mau perjalanan beli video supaya bakal kesasar balik maningnya gampang. Aduh guys. Kami dari kelompok 9 tim 7 kita sih free. Iya tahu. Kelompok 9 tim 7. Ada batuk. Dan ada tukang-tukang tapi kita nggak tahu ini jalannya bener nggak. Motor apa ini? Motor-motoran. Aduh guys, ini jalannya sangat sulit digapai. Seperti kamu, sulit sekali digapai. Seperti menggapai Mas R. Iya, aduh. Sulit sekali. Kemana ini guys? Di batu. Minta. Minta. Bismillahirrahmanirrahim ya guys. Punten guys, punten. Inilah. Sangat sulit. Ini kan ya? Iya, Mas gal nih kesasar kira. Ini sih kan jalan kereta ya. Bener nih. Bismillahirrahmanirrahim. Ini kan? Iya. Bismillah ya guys. Menang nih Baba yakin. Beli batu kayo. Bismillah. Kita di sawah-sawah. Bismillahirrahmanirrahim. Bisa batuk? Bismillah, bismillah ya. Bisa. Allah, ya Allah. Ya Allah, ya Allah. Blosok Ini sih rangannya apa itu? pakai ekspor. Salah, ekspor. Apa ekspor? Kita menaiki gunung. Bismillahirrahmanirrahim. Bisa. Pasti bisa. Tapi aku melorot. Harus bisa. Dan kita ketemu Raut. Kita ketemu Raut, guys. Ini. Ayo guys, keburu nanti ada kereta. Ini ada rel. Emang di kana dalan nih kah? Ayo. Ngos-ngosan. Iya. Napasnya sampai ke rumah. Mini. Perasaan mah. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Aduh, Itu ada apa dulu? Lulu itu apa? 50.000. Allah Akbar. Butuh effort ya. Allahumma sholli. Mendi batuk. Oh, kita ketemu jalan, guys. Alhamdulillah. Doain ya, guys. Ya selamat sampai tujuan. Napasnya kerungu. Alhamdulillah. Usaha kita nggak sia-sia ya batuk. Tadi tuh ngedengar nih. Ada bapakku, kita disambut oleh bapakku. Allahu Akbar, alhamdulillah. Kita sudah sampai guys. Nanti pas tiganya di mana? Lihat dia, dia sangat capek. Kita bertemu lagi di rumah Pak Edi. Dadah. Hai. Sudah sampai. Hai. Fuck you guys.